Ten dźwięk z głębin oceanu do dziś pozostaje niewyjaśniony. W 1997 roku amerykańska NOAA zarejestrowała potężny, głęboki dźwięk dochodzący z południowego Pacyfiku. Nazwano go bloop. Nie przypominał żadnego znanego sygnału biologicznego ani mechanicznego. Niektóre teorie sugerują, że to był sygnał od nieznanego gatunku. Inni twierdzą, że pochodził z wnętrza Ziemi, ale żadna teoria nie została potwierdzona. Czy coś ukrywa się pod oceanem? Co ty o tym sądzisz?